Tariki ni 17 mweri ni yo July mwaka ni yo 2024 nkairigira nindi nithirite wino ntukwinja na yagirite buru kinyaithira kwina mpyo ntere mwanya nindi kaita akwithira nindi ngikumenyethakia ndeto china monki obura chithirite ikioneka kinyamantu yege siasa na yangi kathumba endi kinyamtori ndeto chetu tukethira tukiarakia na Ombudsman Florence Kajukenda kwaria mantu mwanya yege kinyobichiu na kinyango iraithirite nindi ikirita endi berethe tuikinyana uko kuonde yara tuikirite orito kindeto chetu orobwerwari ZK go kinyarwaria mbunge kwebeli ngabana Kaira Mwangaza itine kwaita ya datu DMK na ZNK kuwa batema kuwa na ikaro vya muinge bikabuthika Jumatatu ndia Karimiro baritete maoni mwanya yege kwebeli wa kwetine kwa ngabana Kawira Okonye rugendo rwo kweberia ngabana gitine kume gitare mbere na buria rwaria rwo kaita karwe na mwanya muno Mwakili Mero kuwa bagai kierombare kweberu itine kwa CCM Dickson Munene ebona niti batiane ine Kawira kuthura Attorney General kuma Nairobi. Mwaneto madhidhia urobwerware ni Purity Richard Nangeto Phineas imana deto chaweru da mwikamberia da ichuchongwa munini huwa mutongeri wa baraba ingende ni ambunge Meru Rakinya mzi wa kolotwana kiama kia UDA Zipora Kinya kana ZK na kinyithiti rwari mbunge iro kwebeli ngabana Kawira kitinde kwa itara ya datu rwari rune ndero ina mantu ya Elia Marito yaraba kuringaniria na ngabana Kawira arani otumiri bubwebwo bichiewe na kinyo otumiri bubwebwo mbecha cha mwingi Akiria ZNK na tareti ya mwoko ya mwanya ya kulikiria manto ya kuringanidhiwa na yo Kawira Mwangaza mwanikito andeto Muthuri Murioki na utuambiria chio. Muthuri na arua inti kwa Jumatano mweri mugwanja ntariki 17 mwaka wa 2024 ikarika na mbunge ya Meru ni aretere rwaria rwa kuinga ngavana wa Meru rira jathatu MC Nandi bakinyetinde mbunge iji nikenda kurikithio ntububu Speaker mbunge ya Meru no Ayubu Bundi ethwa kigwata mbaru MC wa Korotwa no Zipora Kinya kana ZDK. Today we have one notice of motion to be issued and read on the table Honorable Assembly by Honorable Zipora Kinya, the Deputy Leader of Majority Party. Honorable. Urarande uketithia na mbere rwalira kuinga ngavana wa Meru Kawira Mwangaza. The governor of Meru, as despite previous impeachment processes and warnings from the Senate, persistent in discreditable acts and singularly and correctively amount to 1. Gross violation of the Constitution, 2. Gross violation of the various national and county laws, and 3. Abuse of office. Kagita gaka nandi mbunge ya Meru ikiandikithia maintia jairi mbambere buri utumiri bubwe bwa obisi na bojairi ni utumiri bubwe bwa mbeca cia county. Count number 1, Honorable Speaker, is abuse of office. Tukitegera itira mbere ndo utumiri bubwe bwa obisi baugite ati untu bwa mbere ngavana wa Meru Kawira Mwangaza athithitie ni kubuta munene wa mbundi ya wandikani ngiutate na watho. Illegally revoking the appointment of CPA Virginia Kawira Mireti as the CEO, Secretary CEO of the Meru County Public Service Board without a vote of not less than 75 of all members of the County Assembly and in usurpation of the powers of the County Assembly contrary to Section 58(4) and 5 and 59A of the County Government Acts. Bojairi ni kurega kuandika akaririgiti bambundi mwanya bojatu ni kurega kurikiria mendekithia ja mbunge ya county ya Meru. Refusing to implement the recommendations and or resolutions of the County Assembly requiring the governor to A. Undertake urgent measures to appoint a county attorney in the line with the provisions of Section 5 of the Office of the County Attorney Act 2020 and Public Appointments
the County Assembly's Approval Act 2017. Mojana ni kuandika mnene wa watho wa county ati kutingatira watho. Irregularly and illegally appointing Iran Kobi Kanana as the county attorney without vetting and approval by the County Assembly, contrary to Section 5 of the Office of the County Attorney and Section 4 of the Public Appointments and County Assemblies Approval Act. Kiritira jairi de utumuri bobo ebo ampese za county. Number 2 is misappropriation and misuse of county resources. Baugite thina Gavana wa Meru Kawira Mwangaza athithitie ni manager ati kutingatira watho. Bojairi ni kuria ritingugi mbesa baribari. Boja thatu ni kuandika antu babaingi gukurukira kithimi. Employing a broadened workforce of at least 111 personal staff in the office of the governor, thus contributing to an increase in wage bill by more than 500 million and an excessive wage bill that is 49% of the annual revenue allocation, far beyond the 35% limit that is set by Section 25(1)(a) and (b) of the Public Finance Management Act and the County Government's Regulations 2015. Na bojana ni kuria muritungugi uthitangi na kuingira rumande giutatena watho. Kijajo ndenandi buga Gavana wa Meru na unite mawatho nkabo na likio gitumba kwenda kumita obisine nonto bathineji. The Assembly therefore resolves to impeach the Governor of Meru under the Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Government Acts, and standing order number 65 of the standing orders of the Assembly. Muthuri Murioki, Waru TV, Mutina jwa Kangangi. Raita na mukanukia obaraba kainde na mbunge Meru DMK Kiogora na Zipora Kinyani baugite batemba kwana ndeto ile kwedera ikethulunka kwate mbunge Meru ekabunjo komaniana rariero kwebeli Gavana Kawira Mwangaza gitine DMK na ugite nende michemanio emuingie kabwethu akwa milionjo matatu kiumia twitite kiriwandi chionde 45 na Gavana Kawira nirigirito gukinya mbere mbunge Meru ntuko ya Alamisi okimya twitite kwithetera aria rwari ruketha rukiarira kwana kinya kuringirwa kura mutugi kare na ripoti Narwindetere rwaria rwa kuingata Gavana wa Meru Kawira Mwangaza kuma utongerie nebo Meru County. Ni migambo ya munini wa mutongeri obaraba ingekere mbunge ya Meru Zipora Kinyawije Kenneth Zendikei akieria nyuma yawe gwikia muswanda mbunge ya Meru jwa kuingata Gavana Kawira Mwangaza gitene na rwarire itaraja tatunga bana uju gukarangwa RMC Zendikei akiaria augite mwamba keja kuia karekerwa akaiya kaire no kagwata wa iteko makanya magita jarethirita kithitangwa akiuga we no katumini bainge baekuru baja Meru kenda kareta rwaria rombunge kinya kwithira Gavana County Assembly Meru ni muikitie Senate kana ni muingatite utongeriene maita jaire woni ndona kambeje okaire nontu mweya agwata wa maita jonde jara akeia mwamba akaia narua agwata wa aia rojo akagwatwa aia uke akagwatwa gutithera kwina limit ya mwamba kana muntu mweya magita ja kuthitangwa. MCA Zendikei yariuga maitia jara tegetie Gavana Mwangaza na John Jamakai akiuga ndwangi chothoji mono chegyo tumiribwa kigena kya Meru chikeja kumira Gavana ojo gutenteri no machegere kirwa Tawi Jamakai intanta kadita EACC kaumara athambodesi kaumara Gavana wa Meru ekirwa mirigiro kire tha 19 mbere twendieria kwau ndenda kuria kinyambo ndeciria ci investigate akaira itegaira mantu ja wenyangia bwa mbeca ciumagare cieje Meru kenda batutethia kwita Gavana nontu Gavana atigwitithia Meru bwega resources cietu atutumira bwega ne nyangirie public service uti service antu bakuona
kwau eu ni othine ra twi ni ondene Meru na ikia tumi woni ndi mwekuru mbugite ndena kurungamira ekuru tuge thirikari county ya Meru itigwita bwega. Kuringana na MCA wa Bogeta West DMK Kyogora ariuga ni untu muswanda jwa kwingatanga bana Mwangaza ne juikirwe mbunge na ndikira gitigere ni karobia mwingi kwaja na maoni jao ikarobiria kwa bikathi kawadi ne chonde ntuku ya Jumatatu kiumia twetete na kinya gutuma maoni jao na njira ya mutandao ne jetikiritwe wamwe na kinya barabaga ikia maoni jao kirekera kwa mbunge ya Meru. After notice ya January, standing on that siriuga impeachment ibati kwethora thire in the next 10 days ntukwe komito bati kwethora kania impeachment kwa manto jaraja tete ukarika ija Jumatatu kile wondi chonde cha Meru 45 kukethwa kukithagwa public participation between the inya na the mwanja. Alafu email ya county assembly na nyamwana ofisi ya kiraki kethwa si open to the members of the public go submit ira chita wa written memoranda. Kingi kuringana na DMK yaruga wona mogeja mwingi jodhuranwa ntuko ya Jumatatu gabana wa Meru ri wakanya kweja mbunge gwitetera wengwa kana gutuma mawakiri bawe kumutetera mbere ya muswanda jwarirwa na riu muswanda jujwethire jukiringirwa kura cha kumwinga tobisine na kethira mbunge ya Meru gakurukia muswanda jo ndiu ntuko ya Juma bakaya na ntumirikire mbunge ya seneti ireka jokeria mwerekera kumirau Aramisi tukatha twena sitting ya kumove na ndi motion yeu tukoyura motion ya move ngavaneje ale weka neje through lawyers bawe eja itetere mbere ya assembly after motion ya move we voting ekethero ya assembly na ibo komenya numbers ile required 46 MCAs no mangaba approve that motion on Thursday next week kena ndio mba gweta through kumau twena 2 days cha kuthata ukinya whatever will have happened here in the Senate, that is by Friday oro to serve the Senate with whatever happens, then process ya Senate sikambiria the other week on Monday. Muthiene rero mbale MCA sendike ikire nyomba ya Senate ni kuingatanga bana Mwangaza giteno ona kinyithwa nao kenda Meru igachwanga bana ongoro kametithia bwega wau na ugite bota MCAs bate kumakwa ni makania bia kwira county je kethire kibunjwa ntungavana no gwete thigo no gwete thigo ya ngari ire gwitwa Meru county na aretithia ngari u agitonyanya mitarone turiuga thirikari county Meru ngavana neberwe tucwendere bo mweru na tutukuri na kauma etithia ngari bwega wananchi bone services. As members of county assembly Meru tutiukira county ndisovwa ikeja kwithira kundisov county ikuko gatethia Meru yore murimo jojo miajitie nindisovwe utumtumba kurega county ndisovwa ikeja kwithira wondis and k na ngavana kawira Mwangaza itutugatuma antu ba Meru barega kuona services county nindisovwa twithira twina atongeria ba Meru baraba komba gwitaniria na kenda bomba kunenkera antu ba Meru services na tutiukira kundisov county ndenda kwira Meru rira ringi tukuma senate ngavana ejere amberia kuthurania signatures batu tukuga county ne bunjwe akuyukia almost mwaka jo mwate county tekubunjwa so tutikwenda gukira threats tutikwenda gukira intimidation turenda kuga antu ba Meru must get services. Ke report rante to shewero rea kwa rieto ni Mutuge Kare nao ndiro hariaro kwebelia ngabana kawira gitine rukinyithitwe mbunge Meru ni mzee wa kolotwa ZNK mukondo iyo ethatu yukiti mwerekera yumweru aroretetero hariaro ni mwekuru kawira ariringanithwa na mantu ya ile mbunge Meru nithirite ndi kyalula kinyamo akili ba umiro wa mira arabethirite bagiuka kya ndego njiro na kaitenekane ndego tena gituma kinene yabura kwithirite ukioneka umbere mwandiki twa ndeto Boniface Mongera na kumurika na ndene ontubu Mogaro na miswanda iria kweberia gavana Kaira Mwangaza irithirite ukurukite musono jwa kagita gaka na ndina jo ithatu jo na mwanya na njira mwanya na nontu bagitumi kiu nande imwe njira ici tuitegera twithongona na inya twiringithania
onto bwa mbere na bura bwina mwanya mono ni kwithira mova kana mwitire na mbere musonda jojo ihi muntu mumbira jo mwekoro orethire yekene ja mweshimwa Zipporah Kinya ZNK mugarono kanyumene arekiri musonda jo mbere DMK Kiogora no etithite na mbere na jo Jairi MC okumaroterwa mitongo mawira karia nteto na jete na mekirika na nkanja kumakirika nyoni mtweto etwere mogojo muno jo kureta ZNK kagitene gaka ikone ria ndegoro kavana kaira mwangaza tethera kyono ntu mwekoro jora konekana onto bwa Jairi maite kana charges ria kavana kaira mwangaza ekirikiri impeachment embere share mogwanja impeachment ejiri chedro chiri dhano ende nande nijiri yake hiji nasho no tumiri bodo kuwa mamlaka jawe ni nyankoro kio tumiri bodo ku bwambeje shamero kari kana kiri impeachment indiru etera tumiri bodo ku bwambeje shamwingire dro iteje ni masenetas no ntokotari na report no koje kuma kiro bisi auditor general kagite negaka report embere gavana Kaira Mwangaza kwedro tumiri mbeje shamwingi 2022 mwaka 2023 nekedro etumirwa kulingana na MCS bwaje thatu na borabonekene bona mwanya nabo nikwithira kagite negaka kanya kagwitire na mbere musona jo kiri bunge kontemero ikedrito kenyenyiwa RMCS bogete kwikinyo kinyira mise kimeketu itete no mwanka Pedro bomunithia nithi okeja kuringitha nikiri nteto cia kanyumene musona jo akalita kiri bunge kontemero ngoroke bimebere keremeru keneje kanyoni mtoto toirithia MCS babanganitie mbere mutigiri sine Pedro ethiko morijo twitite nteto ici no mukashito cio kinyira muthia kiri bunge Senate okari kana atere gavana Kaira Mwangaza ritoro rigwathanwa na gikugiki arainya supo mioro amwa Christmas Manyara baraba kwirikana ni andiko pa Kontemero bekeri kiri musonda jojo na jaja unajo atengani ontubungo tutagire toto na bwena mwanya nikuthira kagite negaka mwalimu mathomo jawatho kiri skuli University of Nairobi daktari bwana muthomithia nkoro rotongeretie njore mawakiri kiri impeachment embere na ijere kagite negaka atithire tongeria wa karatere wakiri renjuro mantoja impeachment bwana Ndegwa Njiru bena Boniface Mwereru ibo batongere kibendera giki bena wirigiro bone na mono bakuletera assembly ombani bwajatana nontobwero ne buruka gitene gaka ne kwethiro ringithanite kiri misonderio korokete musonde jo kagita kajo tena makoko ja mayika na mando indo are kinya nkoroki ntukwegoro ire baba inge para menyana kuna musonde jo kwebira gavana gitina joreti ethiro kari kana bobwega au kanyumene musonde jo ethiro jo kyariro mono kumarokiri bwankarokiri ruronge ne nyajo irekiro kana jo kyatebo antu baba inge ibamenya kwena musonda joreo na kuthombera kathariburu musonda jakagitene gaka ijonekene jotina gutonyera go kwingo kumakire na siasa antu bakanisa ikundi bitu peke thirikari amwe na nyumba cia nteto na mukondo ne jojo thatu MCs babunge Kontemero ibogiti bongo ko bongwa amwe na murungu wao ngiripota Ntoshero TV kumajikaro ne bya bunge kengina ngine ne kineke mshini Nairobi beta Boniface Mungera na kari wa Kontemero ibaritete mwani yo mwanya kumania na rwaria rwa kwebelia ngabana Kaira Mwangaza gitine akari bamwe bameneti ya utongeria bodho kubanga bana Kawira kaitene kana kuiba kwa tambaru benende dire akiona kwa kadita na kwado nkurukini bedrite bakiora kya Senate batamucho kira betikiri uge bwa Meru bakiongela bamucho bakedra baituma agency kenda kayoko kedra kaikinya baraba mwa tambaru wiba ugete MCA zikanya kopa kwedra baita ya uderi na nowe aketa na mbere utuika yangabana wa Meru batuja kariba Meru tugucokeria MCA betu nkatho nontu bamantu jara bakonsindite thina tunaoja Meru tukuromana tu Senate Kenya ethingatire mantu jara kitibona ndi ikawatone motion kairi tugatumira njenda kandia wekuru nontu mtu etha turita ngwiti imwe kuru kantu murume kare mingugi toromba ko thaiji county kende Meru county karabwega mamane kinya tutiri jange na tutetareri ngugi iria ritete na iria atitete kinya actions tia gavana Chiegoro ni ng'ani kumwania nontu president wa Kenya thaiji kati umetio rabere anona Gen Z kana youth batiga gwita barabarene bathikanira bere anwa imbio yongo bakwenda inde Wegoro aronere ari aritwa baumire njerene antoetho wakwaraniria na bobo manjerene ni abanenkere mbeta kenda baumira njerene kuthithia what the president is working so hard to stop so nteto kuthugania utongeria bwa wa ithoma manywe kari abati kuanwa even on the grounds of actions tiawe Chiegoro
otherwise tukambia utara jara atirithite tutirikia no atukae wantuko yonde. But I am in full support of actions to MCA. We've had enough. Twererwe MTF banenkera 532 million ute tractor torona nturene tietu. Turiona akia tumaira mbeta magambene na gwaka nyomba cia ngoroba. We've had enough. Oni nenda gwa appeal kire nyomba ya Senate. This is the third motion tubureterete. Defense attorneys bakawira imbije bakeja video na bakarira mono. Ende baterera nkuruki ora mero tererete. Uningwirite sana kulingana na ora MCA batebo motion ithatu ya kweberia gavana Kawira gitine. Onde muntu uthomete economics ndene ya kithomo ku ninkwera riria county tegwita bwega na mono kulingana na ora mbeca cia county gutumirwa bwe no ture nyingi tumiri magambene na twirene umaja Meru tukauge tukugamba batu na kure antu bara bagambite basi na nontu bagwita antu obisi na batebati na kuthia manzo mengi atagirite kiri Meru na ndi oni ndengurite sana mono nontu ba MCAs ne gwikira motion ithatu ya gwita gavana Kawira gitine na oni kuwa kinya kulingana na ura go spread poverty nontu tuomba gwita mbeca cia Meru nenkana ya national government rutererwa kwinja njira iba gwita MTF unenkanira no na turi na contractors Meru na mbeca ibati ko rivo Meru nikenda tumba gwita na mbere mama napaka intobia mapema nontu tukuona akoremo kumanage county nontu for instance kuna project irio na antetinda kuitha. I'll be frank, project ya Kigana dispensary, you can imagine room inya chi allocated 1 million shillings to renovate what is that really? That's naneke into Kirio is a fact. That is one of the very many proofs that county in a gross mismanagement and we need a new breed of leaders. Nya senate no tujwa kinya senate no tumanto ya jonde chena uma twaromba senators pategere na dithoria kiao nkuruki nontu batugirwe Meru kiao nontu manto ya jonde turetete imanto ya kunanga watho pategere sheria cionde iritumika kenda mtu una watho accountable na itukuromba rais wetu William Ruto no ntoraundi ye manto antu ba Meru ibanogindo tongeria babweku ito muromba kinyawe no tugakuthambia nthiguru iji tukonora arambiria kuthambia kuuma iguru agatigirwo counties cietu iria cina thina jayetu mono Meru akorerwe no tutukurira mono no ntwije na ndi no impeachment ya ithatu tontu bu the president kinyawe igwa kiriro kya Meru mama arana county janjewe akurani kuandikana kiholela kureana mbeca cia thirikari cash na gutumira ofisi buthuku atukuromba senators betu motion juju akinya kire babwe butegere bumenye mu Meru na inyi no ntu twijera kiratu gituinyite abona tugechokaga kibabwe. This is the third time tujita kire babwe kuromba msaada wenu twaromba bututhikire na itujita kuona thine Meru ni Kawira Mwangaza jawe gavana wetu na Meru itiomba kuendelea twina gavana uju tafadhali twaromba butweberie nawe na president metho ja Meru je kiri kwa this time round igwa tutegete na tukwenda gukwira batwe twaromba batu twakuringire kura aitu kuona no ntugo kuthambia nyomba twaromba tuthambiri nya Meru ikenda nyarire ugacoka kiria Meru wona bagutwira ingwitikia tugakuruka aja na jugeta senate so nikromba senators beto jo akinya na baka jugwidi bajo kurukie tento wategera gintu kimwe gavana wetu sa supplementary budget ya mwaka jojo atamikia aramikirie tigerio ntuku 10 mwaka jo thirikari juingwa so kwa hiyo kwa wewe no guciara nyajara ikirima ntoja ko mufeva kimbe achocho mukojo wawe atira bata na Meru itana mbere iwe kiukia we na njewe na ntubao. Right, na nikumira tukutha ninde tukiona kanya kamera kakunoka ndio kadrogeta kurayantu inchokerete nanda twingi. Laps to go. Can he produce his best form of the season and take the goal? Now the race is on. This Olympics, we're celebrating the gold in all of us.
It is impossible to quantify the excitement at the moment. Stay connected to GoTV to watch our athletes go for gold in the Paris 2024 Olympics. Only on SuperSport. GoTV. Love it. Nontu mataizeterere na ithaa mugwanja angire kantu gakuruma irio bya kuria Ile kama yako huku igwa. kario kang'entere bauga bwezea karibuni ibirombeni ibwega Au nyongo eterete au. Bebe, mpimero ndugela nyomba etere kadiozo. Chwa ndo mekaire ete modugi Ndoka imodugi ko yotu melete. Afya Plus. Afya Plus. Inanga itazo. Zozironekana ndukene chionde. Na ndinyarekana no. Ena vitamins. Ena minerals. Teno kwa tukala ni wanyomba yo. Zozo nande netosa. Afya Plus. Anke menye kedirire. Karenio hau mburetere ntima. Motuzo Afya Plus ntimete ngana. Tembea kwingi kuona mengi. Naona to ya kwanyange na nyoroka tona bi Afya Plus. Nacho ijumoto. Motu te motu. Motu ya Afya Plus. Zogore ndukenerere akwe nagwe. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care yako nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Right, na tujokerani atinende nkiama ya mwakili Meru ni baugi tabai keromba kirumbunge Meru yebele minister oritingweba mwingi watho no tungiriane we Dickson Munene ne bako muringani diano bichi munende ya wakili ere kwidira ikyotanero na kwidira mwankira nende ya mukrite nkrukia milioni 70 ne bongelete bichingi cha wakili chedirite kirunga maira account ya Meru bateri nkrukia milioni yana rimwe kaitano kauni bokiti kyuriani kengabana kawiro lotete County Attorney kuma Nairobi na Meru kwina mwakili nkrukia manaili baraba chiandikithithie batwe kureta malilio jetu twe mawakili baraba ita nguge within Meru County. Wakili ba Meru arabe yete amwena kurega na chicho nora chali ari wakili wa thirikari kana Attorney General wa County ya Meru bakiwa kire kiuthurano kyo kia Meru Bar Association MBA baina mawakili kathumba baraba kubwira etene kyo kwe appointment ethithetwe gukurukira ofisi ya governor na twaraithiria tukona county secretary na kuejene baruga dated 15th July bakenda ku appoint mtu gwetwa Cosmas Mwinde bakiuga abatere kwethwa county attorney Meru na batu twe mwakili ote member wetu nuntu batu twe Meru Bar Association twe mwakili ba kabila mwanya mwanya Kikuyu, Meru, Luo, Baluya, Kisis, Ugandans, tuna different communities ira chituma batu twe mawakili ba Meru tukatweka Meru Bar Association twe cosmopolitan kana twe antu ba kabila mwanya mwanya bariwa batikumenya etumi ngavana Kawira Mwangaza ethirite akiuna miera na irima na wita kuyana Attorney kuma county ya Nairobi enera twe niyo Meru County ikwithira ngavana wetu aretithia thirikari ya Meru County ya muichio wawe atienda kumenya kethira Meru County iri ana bathomu na baumbikia kurita ngwe county ne yetu ni kenda bara ya matunda ya devolution na retu kwaria mantu ya baraba Meru County tutirauga iba mwirega yuriku kana yuriku
ibara bonde by Meru County. Ni bakongela na kuatimu ankanga banethire la Mumeru atiatiko no ayukie urakenda ite kuringana ruriyo raumite bakiwa ni ndibaina mwakili kumandure yo kathomba ndigurune na kinyome ya Kenya na tujite kwira governor a reject appointment eu kana gutewa iantu bo bagwita office-ine department eu legal baraba kumuretera marieto jantu baraba ti registered inya ki society eje yetu emeruba turuga tukauga governor ena kanya ga kuthura muntu we qualified katikati getu ti lazima ethirwo Mumeru inya mwiku katikati getu inya mujaluo katikati getu inya mukisi kana mubaluya katikati getu ende atukuga atiri appointment eu nije Meruba Association batu atukuriara muno ria mantu yaritiro Nairobi ya mbesha yareto na counties county eto kwetweka mawakili baraba Nairobi no ngweci ochokwa mwakili ba ni bakwitha bagita na mbere na kutheta bakiwa minister wa watho ndeni ya county ya Meru Dickson Monene nwenkethirite yake ya wangwechi ondeire kwenda wakili no chinankanira kire kambuni yekie ira kinyawe ne ndethirite itiera ne kuri were ambere akweja gwita ngugi county ari na farm gwetwa OMK Okubasu Monene and Kazungu Advocates mwe gategate irieto ria Dickson Monene akweja ke mawakili ja jonde je Meru na je Kenya ngugi chionde cha county aeja farm wewe OMK tukoria governor gintu gita conflict of interest na muchara ja CC na naja no chiangugi kuma Monene areja mbechi ile cheligo ile county onde almost 70 million noe wirite OMK abonge akuru yange nyamelo mete nyungu Mumeru araria arauga bobo ende bote mutuarwe kwena wakili mwenzetu eto wa bwana Munene twendete na tutite Gavana Kawira ara muthura are CECM Antwari tangwe na anerwa imoshara yura kuona nara narugorete ofisi yawe nara ngwe chionde chia county iweta kuritwa ni ofisi ya Munene giteni ndi bakethira bagita mbere ya mbunge ya county ya Meru na kwendekithia Dickson Monene ethira kulumura wa itine kiu. In fact, the fraternity to discuss it and to a petition assembly Munene are impeached. In fact, this is a criminal offense. Na tutendelea entertain kuona rukoro khairi Munene te murungu tumwakanya muno mbuga tukuona mawakili jakirio kuona jaka tu gukira ari Munene ukinya muthia nandi iyo ibatu na ugwe Ngeno kunati nje mwato lone gembe no niguchwa kyoto kya mwendo wonende nikireba kuwa korairo kyonyumona mwiriyo kyedira yutaya wandeni atauni alare tarkinyanya mwiriyo bariwa no mwanknende baraba muragete abayokirwe tagarere kiwado nyonto ara mwiriyo edirite yutaya wanene kwina CCTV amuna bokant kamanda wabaridi gembe no Jared Marando na likititio chunkoni ni bwetite na mbere na kinyado kanirwa baileni baraketi abekiro mpine kimwanja mono kwa nare omwoyo nyuma ya ntomurume kumekana ata amongathia akiraithe kuragwa na kwithirwo mwiri wake otetwe etaoni ya Lare ntugo inkairikitie no kuruka indi family yake kire kuromba ni kioto okia akiraithe kionekane na araba kuga abo batigito bana kithikiro kinene na kiriro kinene aba murungu ibwa kia onthiatire ngaito mwarwani none kaito Jehova uri urure ya thatu baba tikia kwarwa mono muciari ungi. Oh, hallelujah, Jesus. No tuba kwithirwa kiraithe no araba chwagira ankima acha kuria na into bionde bira barendaga na ende ibatigito batena wirigiro onto braba kuga kinya baba moragire bamwe boy bakomekana na ko bateri kuthukirwa matagaria mari watho burempwe thirikari burankwenda buntethia ntethi kunsungusira monu okwa woroete na ikienda bomwekano kiateke kwora mwana muciari ungi na babu thirikari niko karari utethio bwakwa nyuma na mbere no ntuni ntekinya kana kangi ndatiorwa thinene na muntu ontendera tu thirikari
ito kanda buromba reromba etanina maisha yakana kawa kubone bira byarea nigenda batethria kongebwo windratia rwatheri ni mokai ende ngai akandwo ngamera nonto babare omoyo sunja atwirire nionere muntura wawe tekira ithe kuru tukubu bantu kuiu na turathukanira wau lakini tira turucoka ri twacokere kiri antu bara bawati bana sunja unari umwe wa wati na muthaga wa mbaya muntu witwa Mwika ura wari mwene mbeu bari na mwarura wenda ciamba kinya weno wa wati na muko witwa Magena bau nibo antu bara ndatirire bai kuwatwa indi kuma ntuku cionthe nombe tao na nomba mbira iba kuendelea na usunguzi kintu kira nkoromba ni obisi ya DCI itutethie tuone haki antu orweri ara CCTV cionthe cia lare imurikite ya Equity Bank ari misako nio cionthe imurikite TV CCTV inya kou usaindi bakirithe butemea kura ni nkura bwana DCI na OCPD na OCS basukulikire kireithe tumbo muno kia bawate muntu ni untu antu bau CCTV ni ubathoma batu twe family kintu kira tukuromba injustice kinta ke yetu yoroi club kiu kelare muthake tworwerwe thai kibwiri kwithira ke scene of crime ora no ospindi igwalare mwili yake uliweza kupatikana hapa Lare stage ya bodaboda karibu na banki ya Equity. Tunaamini kwamba kuna wale ambao wameweza kushiriki kwa hayo mauaji na tayari tuko na watu wale ambao wameshikwa na wanatusaidia na uchunguzi. Kumalare Gebenoth, Betan Class, Chabare. Na utugo bokere ruare chukuru ya Gangara yare na Kinyanda ka kaunti ya Tharaka Nithi nidirite kiota monki kira nyumba ya kumama nyumbera idere kimama aninda kamirongo 39 kuririkana kwa kaita ka kiumia kimwe aritwani bethirite nende bagichumburana na urungamiri bo chukuru eu bakende kitakia bethira bagitikira kwa na bane ontubrani ndi bwithirite bwitindikaira wankare muthi bakethira mutino yukumaira Cukuru ya mutukanio wa Nthakana ya Gangara wandia mitherukiri gicigo mbunge kia Marotugo bubwira gwata Mwanki Mwanki ura wabithirie nyomba ya kumama ya Nthaka ya cukuru enu na bobo ikuringana na mwarimu munene wa cukuru eno. Yesterday they refused to the form force wakakataa kufanya mtihani wakapatiro the exam wakapatiro the exams to allow to discuss in the office and then in the evening, baada ya irio kawaida supper, they went to the class, and then at around 7:45, Mwanki walipuka koda dom na baladi preps na leo intojia ya Jonde na gutege ntukira chuka saved. Utongoria bwa cukuru eno baugite kiumia kimwe kithiru arito baba baugite batira bano ntobo irio birabia rugitwe ende irio birongerwa na barathi na mbere kuga bo barenda kwinuka ni baugite irio tembeganu twacoka twongera irio bacoka bauga bo barenda kwinuka riu twabanga batikenuke ni tuko deal na issues jiao na tukwambia ko deal na issues jiao bauga bo barenda kwinuka. Then on Monday, we had na executive BOM to discuss Mount Mao to resolve the issues that they had, and they decided to remain. Mathina mange maritwa bakuringana no tongoria ba cukuru eno bariuga bati kwenda mobici mamba ukire cukuru enu na nkinya kuthirikirwa kwa nyomba ya kumama ya Nthaka ya cukuru enu ira yarugamire tene nyombera ya kagwana kigina ya CDF ya gicigo mbunge kia Mara bakwenda modern office na dom ile mbega icomplete na the process is going on. After completing the block, bakadi now nikenda barikie the new dorms. Most the students were demand kwenuka. I don't know the reason why. Lakini kuna any issue there banning ya kwenda kwenuka at this particular moment.
Kiripotera Wero TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Mara, mbĩtagwa Martin Mugambi. Nachiari barari tobo bathomaira chukuru ya primary yali wandi na mudhara ati anies nibawgete chukuru eni akikinende na kinyakura tiles ende gotina deski itebioro n'intobingi by'gitumye anende riba kudhani ndiba ikaraira maya achiari baiba kuromba mubungi wo mpuro abori gotonyera untubona kinyagutigera iba kwamukira arimo bakwana bariwa kuruki chukuru ende rogwatina bakwengwa n'ambenini yari twakumani ya kinyana yo kwederete n'into bibe gitumimbo kiri wametheka na ronoro. Isukuru yo kuselia metho kuma ome kumania na mwakire yuayo na kinyandene ne kiri tiles. Sukuru e primary li yere wondine mudhara tiganisti ya mbererwe na wakwa nurarare mubungi ogontuko ugetunge kapeapea mbere ya rituetene. Inyabuke ya kuthironka mudhara yuonthe boteona chukuru yeto akirwe ni MP weto kapeapea. Atwakire thukuru ya high class achoka atobwithiria kila kitu mwanka thukuru eno ntubombere thukuru eto au imuntu na wichi endrabo koke gotari nya thukuru imuntu endere atwa thukuru a kabeabe anwe kuringana na nto ana baba entora na thenera ona atokeria araichiomi atwakira kirasi kiemo mwanka kirasi kia binana oni bya bindi aretie iskuru atwakiro imweshimiwa wetu kabeabe arutete ngoya bata era gumandira etwa mwekoro kana ndachi kaome tona mujumbe arutete ngoira kabeabe arutete ndi uthongi bwayo butino oguni no bore kukire achiari na rito bayo nontwete na iteka na deski kinya imwe arimo bateani utechioro na namba ya rito no itete na mbere kunyia kumania mathena kithumba yaraya ikuo sikuru mpaka boya kioroke kunekeli ana batumira kioroke mwa na arimo bange ana nonto boko la manto yana banini kioro byo tinda ukethakene kama siti angato kuinga skuru kana na tato akara mwari monto murome ora eko na mwekoro bonde be yako eta kioro ne kemonambi na rito na ikioro kya mete mbure kwa nchera urete kyonyorere kera waro etibi aba ite thirikare imbi woni ndenda muntu weto mporo na tore ya ilele thukuru re watwere baite kuringa kure to yarembi barabara isi eko kogea kura miobwethere ko miobwemene sana ko wana batemba ko cheje skuru bata skuru che ko hanon to ko skuru mo chokelo nyandrowe so timbete batemba weta na skuru batemba ye ko a ono to manta ma ya ono to bonro re chimba baitha bakeya lakini mwanka thai ati ari amenge mne bare kete kuitana bonde na skuru eli primary ana beto ba kaira mongo yo ana bange ana beto yani thukuru we ubura ana baria kinya itarakano otoria abwo kinya itaramporo thoma tiboria abura ana bau beto ba wetatea aona we mukoro re wanti wa mukoro abwetha ifinto bira etherete nimbibi otomore kama endeleo ya thaya Kenya ngairanthe ya thirikari Rui barombete mubunge okaita kamporo abori unkumira no bono keria kiroto ke kabeabea bakiromba kinya kabeabea bae utethio buraka umba mbere kiroto kiawe kiwa paro no pe naito kwala ngaburu kabeabea naito kwena mapio na ara kinya mbere ukumete no na kwetha ko tethio mi no kanini no ntomoshimwe ku tutelete to shugulikera na tuto na owe ito menjete mulile ikayamba tutekora bwethia buto bwethire renge bantu to vremporo aro ambi ake akwitha ate ya mirandira mporo kabeabea tierete amendelethia gweke ne kuronio era yonza kabeabea tierete gweke ne ya githarakia to muthuru aro ambi loi na tuterana na loi batwe na mwanka thai kinya atake ake akura mwekorora mukura ka romo na kya kona madena choka ke mwekorora mwana ke batu direct to chokete ke kabeabea na tisiri na kato kuwa torani ko toire watu kare wenye mbiti ana baitaro gerenje thukuru bobo ya mapema abangirira kwa ni achiari lakini babwe ukorwa mpuru nari ate mona ina nembe kitha nembe kana atije constitution ne ko ata mwere tiganistie nabo mona le tiganisti no iko atije mwanka no to kitha na ko mwanka kwa kwetha kwena stima na kwa kwetha kwena njirenja endre we mwena kana kawira na rutengo irereke orona ka maintenance kawira rona account na bota bona kabeabea mwere to bala ito babe to tethie kiripotera Wero TV kuma Tiania mbeta wa mukiri wa Mithika. Abiashara mwanya kaunti ni Embu ni patareti ya dhara irabedhiri bagita kumania na maandamano yoro ya jenzi baugete baredhiri bakinga biashara chonto konde na bangi kinyinto bio biedhira bikido kakangwa na kuyo kuma na bone ndi baugete kidira dirikari itibakaria mwana biashara choba gachwa nterengine ndia kwidira baikarakia baibobongwa
Avuri biashara thiini wa tauni ya Embu ni maracakaika ni kiria marauga ni biashara ciao kuthie nthi mithenya iria kuri na mirurungano thiini wa tauni ino. Muthenya wa igoro engi ao mararikiririe kuvinga biashara ciao guku engi nao makigendaga athara nene kumana na imwana iria irarurunganaga utonya kiavinya biashara imwe na kwia undu umwe na kuthukangia indo cia mamilioni ma mbeca. Mirurungano ino ni ya ayuthi makiregana na mitaratara imwe iria thirikari nene na iria cia kaunti iri nayo ya utongoria. Uma ni tati igoro kure na maandamano guku Embu na maandamano mu ni marafectire andu Embu muno tondu matina vata kuthukuma kuratindire gutengerania guku anake magitengerua guku twavinga thoko cietu andu matinda mataimbia na nginya kivoi twenuka tutai na mbia. Ngiaria on the behalf ya muruti biashara Embu town igoro biashara nyingi muno ni irathire nthi na tegoro etheri tondu nginya mithenya ire ingi tukoretwo tukirurungana tutikoretwo tukiruta biashara na amwe makathi nginyagia hathara tondu kwi amwe indo ciao irathiire. Kwa hivyo sisi hatungi maandamano mkono juu hiyo. Kama hiyo siku ya jana tulipoteza pesa mingi sana juu kama kila siku tuko na wafanyikazi wanne na make sure tumewalipa, tuko na loan tunalipa. Kwa hivyo sisi kama mambo ya maandamano tulijaribu kupinga lakini ilishindikana. Guko riu makiuragia thirikari nene na ira ya kaunti ya Embu gukorwa makimava ugitiri wa kwigana riria kuri na mirurungano niguo mavote kuthii na mbere na biashara ciao. Na varia riu marauga wakorwo thirikari tikorwa ikigua makaya mao ni makorwa magioca watho njarari ciao niguo kugitira kiria gikiao. Ni tugucoka gwita mucemanio wa aruti ya biashara onthe a Embu twikare ivamwe niketha twariririe maundu maria turona makithie na guku Embu niketha kwa thirikari tevata gutugitira tumenye kana ni tukugia njira cia kwigitira niketha riria yuthi iria iragoma tumave njira cietu marurungane kunjirari na waria ekinae marenda gutonyerera biashara cietu tumenye uria tugukabiliana nao. Mwenari wake mumbunge wa Manyata niwe Gitonga Mukunji ni urauria aria mararurungana kwamba gucaria kivonia kia mathina maria mari namo na atongoria ao mbere ya mosete mathigi na kuambiriria mirurungano. Na maandamano ya kutafuta kuna kitu unaona imeharibiwa ama imekuwa na kosa katika ofisi yoyote ya serikali. Before tufike maneno ya maandamano, wacha kwanza tujue na tutembelee hiyo ofisi. Kama ni governor, itabidi tujue maandamano ya governor ilikuwa watu wanataka nini. Kama ni ofisi ya Mheshimiwa Mukonji, tujue ni nini atafanya. Si ni kweli? Ili tusiharibu. Na nimesikia uchungu sana nikiongea na watu ya matatu jana. Wananiambia siku mzima wameshinda wamefunga biashara. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu mbitagwa Rita Mwaniki wa Musiri. Right, na nikumira kinde tunende tukutatu yekara katanta kinde chetu ni bwana ontu bakwithira watanite na uri munetwa mathithi au kari Purity Richard na Ngeto Phineas Imana.